Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Loreto, a dina kayat a padakamat ti address-na. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, simpleak laeng a baro, ket pinadasko met ti nagaram iti balasang a napintas." Bueno, papagayam, intay denggen ti pakasaritaan ni pagayam a Loreto ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Oh, adda ita, Mayra. Indissokon ti lakok a pandesal. Mano ti gatangem? Balor ti 20 pesos laeng. Ta pagarmusarak sakbay nga innak agtrabaho. Ah, sige. Mabiit laeng ta mangisupotak, ah. Oh, adtoy. Oh, adtoy met ti bayadko. Ah, saanen. Ha? Libre manen? Wen, mano laeng met dayta ngay. Ay, saan a. Malugikan no kasta. Ayos laeng. Sige, inkan agarmusar. Ta isursurko pay toy lakok a pandesal. Oh, adtoy ti bayad ti pandesal, Loreto. Kukuamon ti sukli. Imbag la a mainayon iti ganansiam. Pimanka met. Agyamanak, Augusto. Imbag man ta umdas ti matmatgedam iti panaglaklakom iti pandesal. Bassit laeng, ngem anusak a. Ken iti aldaw, aglakoak met iti ice cream. No iti malem, aglakoak met iti fishball ken barbecue idiay asideg ti basketball court. Wenno saan, balut. Ania ngay, ket dayta laeng met ti ammom a trabaho? Wen ngarud, ngem ayos laeng. Sabagay, bagaymo la unay ti kasta a trabaho. Saan a pang-opisina ti langam. Ket sika ngay, kumusta ti trabahom idiay opisinayo? Mayat a, dakkel ti sueldok. Ala, innak ngaruden, Augusto. Ta isursurko pay ti natda a pandesal. Kurang iti 20 daytoy naglakuam, Loreto. Ikissayyo lattan iti ganansiak, madam. Apay, adda manen inlibrem? Adda, madam. Ni Mayra. Kanayonmo nga ilibre ni Mayra. Awan aniamanna, madam. Bassit la a banag dayta. Apay, agayatka kenkuana? Wen ngarud, madam. Nabayag nga agayatak kenkuana. Ngem mabainak a mangarem. Isu nga iliblibrem laengen iti pandesal? Wen, madam. Saan a bale, ta saan met nga inaldaw. Sige laeng. Awan parikut iti dayta, ta maikissay met iti ganansiam. Wen, madam. Saan ngata a kayat ni Mayra ti agsubli nga agtrabaho ditoy bakery? Madam? Padasekto man a kasarita, ta bareng kayatna ti agsubli. Loreto, apay no ditoykan bakery nga agtrabaho? Saan met a mabalin, madam. Ta adda ngamin baboyko. Adda pay manok ken kaldingko. Awan ti mangaywan no di siak. Ah, kasta kadi. Nagagetka a talaga, Loreto. Nasken nga aggagetak, madam, tapno makaurnongak. Ta inton maaddaanakton iti pamilia, saanakton a marigatan. Wen, hustoka la unay, Loreto. Isu nga uray 200 laeng, talaga nga idulinko, madam. Isu pay a mainayon iti urnongko. Gatangekon dayta dua a baboymo, Loreto. Ta pabuniaganmi tay buridek nga anakko. Isu nga agsapsapulak iti baboy a maparte. Ket maawiskayonto ken ni nanangmo, a. Umaykayonto. Wen a, manang, ket agyamanak. Dua a baboy ti gatangek. Sige, manang. Mabalinen dayta dua a baboyko. Wen ngarud, nagdadakkelda. Imbag la ketdin ta adda tarakenmo a baboy. Ay, kaano ngay nga umayyo alaen, manang? Inton Biyernes, ta Sabado ti buniag. Sige, manang. Mano ti panangilakom iti dua a baboy? Pagsaritaanta dayta a banag, Manang Digna. Nalakom gayam tay dua a baboymo, kaanakan? Wen, Uncle. Ay, ket nasayaat a no kasta. Ay, kaimaam ti agtaraken iti baboy, a. Wen, Uncle. Mabiit laeng, a. Oh, adtoy ti 200. Imbag la nga igatangmo iti kapem. Sika ketdi met, kaanakan. Saanak met nga umay makibarato iti naglakuam ket. Dimmagasak la ditoy balayyo ta umayak makikape. Alaenyo lattan toy 200, Uncle. Bassit la a banag dayta. Ay. Imbag la nga igatangmo iti kapem. Awatenyo na. Aya. Ket agyamanak a no kasta. Ala, Uncle. Sumrekkayo. Nakaluto siguro ni Nanang iti kape. Ala, Manong, agkapekan. Agyamanak, adingko. Ay na, ammom, kabagis. Maragsakanak ken ni Loreto nga anakmo. Ay, naggaget a baro. Ni Uncle a talaga. Tunggal umaykayo ditoy balay, kasta lattan ti ibagbagayo. Pudno met ngamin ti kuna ni uncle mo, anakko. Nagagetka a baro. Isu nga uray simpleka laeng, ipannakkelka la unay. Wen a, saan a kas kadagiti dadduma dita. Ay, dayta la agbarbartek ti ar-aramidenda. Ay, siak manen ti nakitayo. Isu a sige latta, kaanakan. Nagagetka. Ket nagasat ti babai a maasawam. Gapu ta nagagetka. Ay, addan nobiam, kaanakan? Awan pay ngarud, Uncle. Nay, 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 apay ngay? Addanto latta, a. Ay, nagkapoykan aya. Ala, bay-am ta tulonganka a makaarem. Ay na, Manong, bay-amon. Dimo pakibiangan dayta a banag. Total, saan met nga agdardaras ni Loreto a mangasawa. Sabagay, a. Ngem, adda kadin kayatmo nga armen, kaanakan? Addan, Uncle. Nay, ania pay la ngarud ti ar-aramidem ngay? Ha, armemon, a. Wen, Uncle. Dumtengto dayta a kanito. Rummuarak, Nanang. Papanam ket sumitngeten? Innak sarungkaran ni Myra, Nanang. Aya, apay, agaremka kenkuana? Imbag no kayatnaka. Imbag a no saanka a mapaay kenkuana. Aniakayo metten, Nanang? Kasla ibagbagayon a mapaayak. Ha? Saan met ketdi. Ala, inka ngaruden. Bareng sungbatannakanto ni Myra. Ay, agurayka, simpaem met dayta kuelio ta polom, a. Ken agbangbangloka met bassit, a. Ta nay, amangan no agatling-etka. Nagdigoska kadi, ha? Ni Nanang a talaga. Ala, innakon. Sige. Agurayka. Oy, Loreto, sayaatem ti pannakisaritam, ha? Dika agbalin a bastos, wen? Nasaysayaat tay natana ngem ti darasudos. Maawatam? Wen, Nanang, ammok dayta. Ken wen gayam, dika unay agbayag idiay balayda, wen? Ta amangan no masuron kenka. Amangan no madismaya kenka. Wen kadi, Nanang. Ngala, inkan. Ne, sika met ti rimmuar dita balay da Myra, Augusto? Wen, Loreto, napanko inarem. Ha? Sika ngay. Apay nga addaka ditoy paraanganda? Kua. Adda la ibagak ken ni Myra. Nga ania? Isunto lattan ti pangibagaak. Ala, ala, innakon. Ket sarungkarakto manen inton bigat. Sige. No kasta, agar-arem met ni Augusto ken ni Myra. Oh, adtoy ti tsaa. Ikkam lattan iti honey, tapno adda sam-itna. Saanen a nasken. Ket agyamanak, a. Kumustakan, Loreto? Sika ti rumbeng a kumustaek, Myra. Kumusta ti trabahom kas sales lady? Nasayaat met. Imbag laengen ta masapsapakami ita nga agaw-awid. Ta awan metten ti gumatang no kasta a nasipngeten. Ket ti bossmo ngay, saan kadi a naunget? Ayos laeng ti bossko. Nasingpet ken mannakaawat. Mayat ngarud no kasta. Ket sika, Aglaklakoka iti pandesal iti agsapa. Sa iti aldaw, aglakoka met iti ice cream. Ken iti malem, aglakoka met iti balut. Saanka kadi a mabannog? Gagangay a mabannogtayo, a. Ngem kasta la ti biag a kunada. Ta no dika agtrabaho, dika met mangan. Wen met, a. Apay ngamin a dika mangsapul iti natalged a panggedam? Mayat dayta a saludsodmo, Mayra. Mabalin met latta. Ngem no ita, saan pay laeng. Gapu ta adu ti tarakenko a baboy, kalding, ken dadduma pay a dingwen. Ket saan a kabaelan amin ni Nanang nga aywanan ida. Sabagay, ket maisaparmo ti aglakolako. Wen a, pagyamanak met a, ta nalaka a maibus dagiti isursurko a lakok. Kaimaam ngarud ti agnegosio. Mabalin a kasta. Bilibak met kenka, Loreto, ta dika agbain nga aglakolako. Ay, nasayaat a trabaho dayta. Isu a saan a rumbeng nga ibain. Good morning, Madam Ong. Umayak manen mangala iti lakok a pandesal. Wen, Loreto. Nayonam ti alaem a pandesal, ta adu ita ti pandesaltayo. Wen, madam. Nangruna ket ilibrem manen tay kursonadam a balasang. Wen, madam. Ammom, Loreto, simple laeng a babai ni Mayra. Am-ammok ni Mayra, ta nagtrabaho met idi ditoy bakery. Wen, madam. Nasaona dayta kaniak. Dayta laeng ta nagikkaten. Ngamin, dina kayat ti ugali ti maysa a kaduada ditoy. Madam. Ala. Sapay la koma ta mapasungbatmo ni Mayra, Loreto. Ket no dakayonto ti naikari iti tunggal maysa, alaendakto a ninangyo. Sapay koma ngarud ta kasta, madam. Addaka met ditoy baboyam, Loreto. Wen, Augusto, digosek man ida. Nangruna ta nabara ita. Apay, adda kadi napateg nga ibagam? Damagko nga agar-aremka gayam ken ni Mayra. Apay ngay, ket ammom met nga agar-aremak kenkuana? Ammok dayta, pare. Ngem saan met siguro a dakes no agaremak met kenkuana. Ngem, Pasensiakan, pare. Ngem kas kenka, agayatak met kenkuana. Sigurado a sika ti paayanna. No kasta man bilang, sidadaanak a mangaklon. Ala, ket sapay la koma ta saanto nga agsaksakit ti nakemmo. Inton paayennaka ni Mayra. Mayra, mabalin kadi a maammuak ita no agayatka met kaniak wenno saan? Loreto. Sidadaanak a mangaklon no bilang ta paayennak. Saan, Loreto. Saanka a paayen. Gapu ta sungbatak itan ti panagayatmo. Mayra? Wen, sungbatankan, Loreto. Mayda, kaanakan, mabalinen nga ilako dagiti baboymo. Wenno maparte dagita iti kasarmo. Saan, Uncle. Ay, ania pay la ti ar-aramidenyo ken ni Mayra ngay? Ay, agkasarkayo. Dumtengto dayta, Uncle. Ay, wen gayam, kaanakan. Isu a sinurotka ditoy ayan dagiti baboymo. Ta umutangak man iti sangagasutmo. Igatangko la iti kape ken asukar. Kunakon ket nga adda masapulyo. Isu nga immaykayo, Uncle. Ay, wen. Sangagasut laeng. Utangem wenno dawat? Dawat latta, kaanakan. Ala, wen, Uncle. Ikkankayo iti igatangyo iti kape ken asukaryo. Naimbag ta nasabatka, Loreto. Wen, napanko impaibus ti lakok nga ice buko. Awan ti bibiangko iti lakom nga ice buko. Ania kadi ti parikutmo? Ta kasta ti panagsasaom. Pinaaynak ni Mayra gapu ta sika ti sinungbatanna. Pasensiakan, a. Ta siak met ti kayatna. No apay a sika met ti sinungbatanna? Idinto ta mas disente met ti trabahok ngem iti sika. Augusto. Nasakit ti nakemko. Gapu ta sika la nga aglaklako la iti pandesal ti nakaatiw kaniak. Kasla diak maaklon. Simpleka laeng a baro, Loreto. Saanka a kas ken ni Augusto a nagpipintas ken nginginaen dagiti kawesna. Nupay kasta, sika latta ti nakariknaak iti ayat. Agyamanak no kasta, Myra. Ngamin, saanka a lastog a kas ken ni Augusto. Napakumbabaka ken nagagetka. Myra. Siak ti nasair iti panagsasao ni Augusto kenka. Inuyawnaka, gapu ta isu ket mangup-opisina. Ayos laeng kaniak ti panagsasaona. Saan a nasakit ti nakemko. Dayta ti maysa a kayatko kenka, Loreto. Gapu ta saanka a nalaka nga agpungtot. Myra. Kangrunaan ti amin, sinungbatanka, gapu ta ay-ayatenka. Iti saan a nagbayag, nagkallaysakami ken ni Myra, Mr. Lonely, ket naragsak ti binangonmi a pamilia. Kastan ket agyamanak. Toy pagayammo, Loreto. Agyamanak, pagayam Loreto, iti daytoy a pakasaritaam. Uray simple laeng ti adda a panagbiag, ti nasken, nasayaat ti ugali, ket dayta ti nakita kenka ni Myra. Daytoy pakasaritaam ket mangipaay iti inspirasion ken adal kadagiti naayat a dumdumngeg. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged iti nagan a Loreto, a dina kayat a padakamat ti address-na. Tampok ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ken iti direksion ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.